polisi meminjam sunyi di ujung jalan Pariser Plus. Matahari mulai meninggalkan gerbang Brandenburg. Suara kaki kuda dan bangku-bangku taman mulai meminjam malam. Aku seperti berjalan di atas lantai yang juga berjalan meminjam malam, memasuki rumahmu yang pernah hancur setelah perang. Kenangan yang meminjam puing-puingnya di depan pintu, berat, tebal, menahan pecah. Cahaya putih dari dalam meminjam dirimu untuk masuk. Tamu sudah berdatangan. Kau masih duduk dalam foto hitam putih di antara tungku, rak buku, para penyair di hari puisi dunia. Aku duduk di kursi Malek Aloula yang telah meminjam kematian, kenangan tentang perang saudara dan tumor otak. Bawa bahasa Indonesia ke dalam mikrofon, seperti air yang merembes meminjam basah, mengembuskan udara ke dalam udara, membuka koper ke dalam koper. Seorang lelaki berusaha menggenggam buih yang segera menghilang di telapak tangannya. Dua perahu menjadi putih di atas laut berwarna putih juga. Sebuah kenangan mengambil kursi, duduk dalam foto hitam putih, dan masih duduk di sana, menunggu istrinya dari sebuah pesta impresionisme di mulut meriam. Terhuyung-huyung antara cahaya dan bayangan, meminjam dirimu, meminjam kursi, dan meminjam duduk. Melihat yang bersambung di luar rumahmu.